Assalamualaikum teman-teman. Kali ini aku pengen Komsel Squishy, oke? Langsung aja kita masuk, katanya di sini ya. Langsung kita masuk, kita ketok-ketok ya. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam, silakan masuk. Selamat datang di Komsel Squishy kami. Silakan dipilih-pilih. Mbak, ini bagian mana aja ya? Ini ada bagian jumbo, ada bagian medium sama mininya. Shopping bagnya di mana ya? Nih, Boleh dipegangin, Mbak? boleh. Dipencet juga nggak apa-apa, tapi jangan keras-keras ya. Oke. Mbak, yang krek ini ada diskon nggak? Ada. Ini Mbak, aku mau. Iya, depan daban. Yang keren kalau Mbak borong itu boleh Saya mau, Mbak. gratis. Saya mau lagi. Baby Shark-nya udah potong. Baby shark-nya sudah crack. Tapi ini slow loh teman-teman, jadi aku mau ya. Nah, ini ada squishy apaan ini, Mbak? Itu bisa buat bikin Squishy. kue. Maaf kalau ada crackan sedikit. Nggak apa-apa, Mbak. Saya Itu mau ada ya diskon kok. buat bikin squishy. Ini ada udah potong sama siapa? Mbak, ini saya mau, Mbak. Coca-Cola, jadi ngiler, pengen minum deh. Bulan puasa lagi. Apa, tahan aja. Bismillahirrahmanirrahim. Mau. Mbak, mau. Nggak mau. Nih, Mbak. Yang ini nggak mau, Mbak. Hah? Yang ini nggak mau. Enggak. Nih, Mbak, saya mau. Monyet. Mau. Mau. Kasih kembali, Mbak. Mas, saya mau, Mbak. Mbaknya pakai bunny hat itu. Aku lagi nonton Mbak Betty. Di Homselnya emang ada TV kayak gini Iya sih, Mbak, gede banget ya. buat ditonton para pembeli. Oh, sini saya juga lagi nonton ini. Kaki Seru ya, kucing udah crack banget ini. Itu ada diskonnya. Oh ya udah. Nyantol malah. Udah teman-teman. Ih. Bapaknya jutek banget itu. Marah ini. Iya, bapaknya lagi marah. Itu loh, Kak. Dan makan. Gak slow ya, Mak. Ya teman-teman, gak slow itu tadi. Ini saya mau strawberry berry yuk. Peach. Itu terbaru, Mbak. Oh, Harganya murah pula. mau. Mbak, bosan nggak, Mbak? Sama yang roti paling pojok itu. Mau, Mbak. Nggak slow, tapi maulah. Mau. Ini yang tadi maulah. Biar sekalian aku bohong. Dadah teman-teman, dari kita bertiga. Ini Dadah. hanya fake atau bohongan. Ya, ini squishy-nya nggak dijual beneran ya teman-teman. Ini punya yang merekam kamera. Teman-teman, kalian mau lihat wajah aku, Mbak? Sangat lucu. Dan ini Mbak kasirnya. Tahu Mbak kasirnya pakai lipstick. Dan itu ada adanya dia. Wih, jelek banget adanya. Iya. Jelek banget. Isinya siapa yang Siapa yang suka ini? Komen di bawah. Dadah. Dadah, Dicemang teman-teman. bohongan ya teman-teman. Ada
kesini. Wajah aku cheese. Gaji ya. Nih yang mau komen di bawah. Oke. Nggak boleh itu punya aku. Subscribe dulu.